Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ghawqshaq gaq-eu Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-or, nawq ngaq-anr kakhof gar Miqyaer mae. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-anr guiqlanq huiq ma. Nawq tsawrmyanr ciqhuiq jaceuq ma. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawq mir khoertav ya kale ngae, nawq ngaq-anr maqha nar ngar jawr ya. Noeqshaq-eu gur-eu jeq taef pyawr laf mae. Teulof-aer maqbi pyawr laf mawf mya. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawq mir khoertav ya kale ngae, ngaq saqlaq ghawrmawr laer mr dawq ma. Khoerngae nawr ngar nawq nae aerdaq laer taef-a. Aqnavni laqkhaq ya caer-eu ma. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv khawf, mirnan maeq-eu maqjir-euq mirnae, khoergar nae par maeq tawq ma. Cawqcawq ghoer-awr, caw tae-awr ghaq bif-eu garkawv mae. Aqdui tsawrhaq tiqghaq nav-anr tiqjeqpaq maeqnaeq mawf nar, jeqhuq cawqcawq ghoer-awq. Nawr aqyawf-anr siqnya, aqyawf nawq-anr siqnya lar nar, maeqhu paw aqjox-aer yamaeq naeq-eu laer siqnya lar mae. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur khawf, mirtsaq khoertav jawr ngae, aqyawf naeq-aer gar mrcawq tser-euq tsawrhaq khoerdeuq, aqyawf nae tserdov-euq naeq-aer aqyawf-anr siqnya lar-awr, nuijan iqlar-euq maqngeur-a. Awqlawv lawv-aer aryamq ymq-awr nae maqaer, aqyawf khar ir gar sheuqcaw ghae ngae maqaer, bisiq bimawr-eu jeq khawr-eu khavjeq-aer ghae-eu jeq mrmaeq janrmaeq naeq-awr nae hawr-eu, Yeqsur-aq, iqbax yaq-anr kakhof-eu laer oe-euq lawhawr nga laer siqnya lar-awr nae jan iqlar-euq taefmae. Teugar durni, aqdui khawf ardanq bae ngae, cawq yawmuiq-aer cawq ghoer-awr, cawq siq-awr, cawq yawghoer siqnya lar nar, cawq yawghoer-aq, maernmr navmaqtser tawqmr dzer laer daqtaq-euq Aqkaqyaq deuq-euq dawqdaq jav mae. Teumirnae, jeqhuq cawqcawq ghoer-awr, cawq yawghoer siqnya lar nar, aqyawf-euq daefjeq daefkawv-anr cawtser-awr, cu hu hawngae mawrlar taef-a. Khoernar, canmaeq naeq-awr cawqcawq lar gar khaertaer-awq. Canpeuq lar-awr canghae taef-a. Yeqsur-euq zaqlanr deuq khawf tiqkawv mae. Yeqsur naeq-aer ir ir lar lar-aer can ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq mrmaeq naeq-eu gar yamawr ngae, Miqyaer-euq zaqyo nga laer maqaer-a. Tiqjeq nav-euq yawsanr nga de laer paraer paraer-aer, Yeqsur-anr guv-eu mae. Zaqlanr deuq Yeqsur nae mr-euq khavjeq-aer ghae-eu jeq yamawr-euq aqyawfmaf lawq-anr jeq-awr, lan nuibaq paw caevler ngae, jaqlaer laerma bawlar-awr, irluf dzaelar-euq mirnae, lawqnuiq ir paq-aer nuiqsaef jirlar paq-aer pyeuflar taq-euq gar, Yeqsur nae jaqlaer khawr-eu irkhanr-anr ciqcurni jawr laer daeq-awr bifnaq ler-euq gar zaqlanr deuq yamawr ngae, maqshir ni yabuq ir-euq ma laer laqkhaq maqcaer-aer, jaqlaer khawr-eu irkhawr aqyawf-euq dawq narhaq-awr naqler-euq gar mawr ngae, Yeqsur-anr tiqjeq nav-euq yawsanr nga maqngeur nar, Yeqsur-anr tiqjeq nav-euq yawsanr nga maqngeur nmr-aq, jaqlaer khawr-eu irkhawr aqjox-aer lavnaq nya-eu laer guv-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, nuibaq paw lecaev ngae, tsawrhaq tiq ghaq-euq lafkhoer naef bafmaf ur-eu tiq ghaq aqyawf-anr tanqpuq ler-awr, khoerghaq-euq lafkhoer ur-eu naef bafmaf-anr taedov naeq-awr, khoer-euq dawqpae aqyaf 2000 mawr gaqjaq luf-eu gar yamawr-awr, teugar bi ur ir laf laer naef khoerdeuq shar-eu mirnae, ur ir-awq laer aernaeq-awr, aqyaf khoermaf-anr bi ur ir ngae, aqyaf khoermaf uq ir jir-awr lan-anr saerpuf saef jir-euq gar khawf yamawr, shir-euq tsawrhaq-anr bi ghofdaef lar-euq gar khawf yamawr-euq mae. Zaqlanr deuq Yeqsur-anr Miqyaer nga laer maqsiq duq lar-euq yawkaq guv-eu taefmae. Teumirnae, Yeqsur zaqlanr deuq aqyawf Miqyaer pyeuf-eu nga laer bisiq nya larni, aqyawfmaf-euq maeqshi ghawqmya jeq mr maeqnaeq naeq-aer bimawr-awr, bisiq nya lar-awr, bijan lar-euq taefmae. Zaqlanr deuq Yeqsur-anr Miqyaer pyeuf-eu nga laer siqduq lar ngae, nuijan iqlar-awr, Yeqsur lof-aer khavjeq-aer ghae-eu jeq khawf mrnya janrnya lar-euq mae. Naef ur-eu deuq hawr-eu nar-eu deuq garma gardzer bi uqtaq-euq gar, Beqtuvluv garma cancaev le ngae, Beqtuvluv-euq arbar narsmr aqyawfmaf-anr yawler ngae, nar-eu deuq khawf taqler, naef ur-eu deuq khawf naef caevdov-awr muiqlar shawrlar-euq mae. Aqyawfmaf Yeqsur-anr Miqyaer nga laer siqduq-awr janlar-euq mirnae, shir-eu jeq-anr khawf maqguv ni, nuima khaqduq ni taq-awr, shir ngae keuvni Miqyaer-euq gar mr-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ghae yawmuiq-aer zaqlanr deuq lof-aer cawcaer duq-awr, nuijan if-eu lafkhoer cawqcawq ghoer if-awr, Yeqsur-anr yawmuiq-aer siqduq mawrduq lar nyani sheuqur naeq-awq. Nawr cawq yawmuiq-aer cawq ghoer ghaq-euq khoer sawr mirtsa mawrdo-anr hawngae, nawq-anr tiqjeqpaq mawrlar siqlar nga laq laer haw-awq. Nuinoeq nuidur nuilov aqjox-aer javluf-eu nga laer, nuinoeq aqjox-aer noeqluf-eu nga laer haw-awq. Nawq-anr yawmuiq-aer mawrduq siqduq lar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer Pawrluv-aq, Kali-anr maqsiq nya ngae, Kalizaq deuq-anr arnavni muir-euq tsawrhaq nga. Tiqpav na deuq-anr saef, tiqpav na deuq-anr pafkuf-anr nyaef-anr nyaef-anr-aer khaeqnaeq-euq mae. Aerkhawf, tiqnan keuvlar ngae, Yeqsur-anr tanqpuq-awr, Yeqsur-euq yawshaef nae myavbaef bibaef-ir-awr jawrgar, Yeqsur-anr jan-eu Kalizaq deuq nae aqlaf bafdav-awr guiqlanq sharnaeq-awr, myavnuiv mawrlar-awr, Yeqsur-anr janlar-awr, aqyawf ghaq Yeqsur-euq gar mr-eu arnavni laejae laejae mr-euq nga. Aqcawq navmaqtser khaeqgar khavgar yadaq yadaq-aer yirjir ngae keuvni mr-euq mae. Teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar-aq, caw pyaer pyaer-eu jeq-anr maqaer, Miqyaer-anr maqya siqni lavcoeq-eu yawqjeq navluf-anr maqaer, pyavdzae luf ma. Nuinoeq dawqtawvluf-anr paf-awr, Kali-euq aerdawq taef-aer bi narhaq geufluf ma laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 5, yawhuiq 4 yawnyir 5 lafkhoer hawsher. Aqdaq hawr-eu Erbav aqnyaf dzerzaq Eqdeq yarkmr lafnyir taedov-awr jawr ngae, aqli nyiq li jawrle-euq mae. Ardov ghaq Gaqirnav, aqnyir ghaq Aqbeqlav laer kur-eu mae. Ardov ghaq Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer maqdaef-eu mirnae, Miqyaer Gaqirnav-anr maqhageuf-eu uqtaf, aqyawf nae mr-euq jeq-anr khawf maqhageuf-a. Teumirnae, Gaqirnav nuima paerlar-awr, myavpyawq maqmuiq-a. Miqyaer Gaqirnav-anr aernaeq-eu, Aqjeq mirnae nawr nuima paer te? Aqjeq ghae-eu myavpyawq maqmuiq-eu nya? Nawr dawrcoeni mr lawnmr-aq, laqkhaq ya caer taef-a. Nawr yawtsaq yawdawr dawr-aer maqmr-eu mirnae, nawq-euq nymr ghovkhaeq-anr iqbax keuvle luf mae. Iqbax khoer nawq-anr uvlanr mawf mae. Nawr iqbax-anr ghaqler ni laejae-awq laer Miqyaer aernaeq-eu mae. Aerkhawf, aqyawf Miqyaer aerdawq-anr maqnar hageuf-eu baqdanae, Gaqirnav khoertav iqbax uvlanr le-euq mae. Aqyawf-euq aqnyir Aqbeqlav-anr diq saef-eu mae. Mirtsaq khoertav tsawrhaq saef baebae-eu ghaq Gaqirnav mae. Aqyawf-euq aqnyir-anr saef-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Yorhaq yawhuiq 5 yawnyir 3, yawhuiq 5 yawnyir 3-anr hawsher. Aqdui Miqyaer-anr gaq-eu laer aer-eu-aq, aqdui aqyawf-euq dawq-anr narhaq geuf-eu gar gaq-eu laer aer-eu mae. Teumirnae, aqdui aqyawf-euq dawq-anr maqcaw tae nya paq-aer shaq-eu jeq maqngeur-a. Aqdui nuima huiqdmq aqjeq-a. Aqdui-aq, mirtsaqzaq daef-eu lof-aer maqdaef ni, aqdui-euq nuima povlav lavdov-awr, lafkhoer paw Miqyaer nae yawshuif bijanr par-awq. Khoernar, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq-anr maqaer, Miqyaer-euq nuikhanr-anr maqaer, aqdui siqnya lar taef-a. Muiq-eu jeq, aqyawf nuima tsaq-eu jeq hawr-eu byan duidui-eu jeq-anr khawf siqnya lar taef-a. Teumirnae, guiqlanq saflar paw nuima yawshuif bi parlar-awq. Marmar ni ghae-eu yawtsaq yawdawr hawr-eu yawmuiq yawshawr lafkhoer Miqyaer-euq arghaer lof-aer durler ni baetaq-euq yawdaef daef-eu yawshuif jeq-anr dm-awq. Tsawrhaqzaq-euq yaqsiq tsawrganr ghoe-awr maershuir shuirluf-eu gardanr maqtsoeq-eu jaqmyawf khoerdeuq-euq zaqkhav maqya geufni yanr-awq. Khoer-aq, Yeqsur Kali lafkhoer nae dovle-eu jeq maqngeur-a. Mq khawr-eu mir yawkaq-anr uvlanr-eu yawsanr, naef-eu yawsanr deuq-euq lafkhoer nae, naef yawsanr uvlanr luf-eu tsawrhaq deuq nae tiqyir sar-iq tiqyir jaqmyawf myawf myawf-aer tawqka lef-eu, maeq-eu tsof-eu tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq lafkhoer khar anr-eu jeq dawqtawvluf, Kali-euq lafkhoer tiqbyan ni anr-eu mae. Aqyawf aqdui-anr aqyawf-euq lafkhoer tiqbyan tiqlof bijawr-eu mae. Aqyawf aqdui-anr aqyawf-euq lafkhoer tiqbyan tiqlof bijawr-eu jeq biftaq-euq mae. Aqyawf-aq, mq khawr-eu mir yawkaq-anr uvlanr luf-eu yawsanr pyeuf-eu naef deuq navmaqtser baoq huiqdzaeq-eu mae. Heu-aq, aqdui Kali-anr nuima huiqduq pyeuf-eu, aqdui cu hu hawngae, aqdui-anr mawrlar-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq myavnuiv-aq, mawrdo-euq cirkhmq pyeuf-eu mae. Myavnuiv mawrnya nar, aqdui-euq mawrdo mawrlan ni yawshaef yawmuiq-aer ya taef-a. Aerkhawf, nawq-euq myavnuiv maqmuiq nar, nawq-euq ghawrmawr mawrlan-aer yancuini jav taef-a. Khoermirnae, nawq-euq lafkhoer anr-eu yawshaef khoer yancuini ghae nar, yawyanr khoer arnavni doer nmr. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer haw-eu hawkhaeq-anr nae Miqyaer haw-eu lof-aer haw-awq. Mirtsaq-euq myavnuiv nae maqya haw-a. Mirtsaq-euq myavnuiv nae haw nar, mirtsaq khoertav jav-eu maerjuir juir-eu jeq, byawq-eu mo-eu jeq, iqdaeq iqcae jeq, myavnav-eu jeq, naef nae maeqnaeq-awr bi tawqka lef-eu, tiqyir sair tiqyir tawqlef-eu gardanr maqtsoeq-eu jeq nawq-anr mawrlar-euq mae. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae haw-awq. Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq, mqmaq maqbyav yazir, nawq-euq saflar zir yadaef-eu jeq yaya-eu Miqyaer-euq lafkhoer mawrlar taef-a. Aqdui tsawrhaqzaq heu-aq, laeq-eu tsawrhaq myaqdzaeq mae. Miqyaer aer-eu dawq-anr jancoer ghoe coer-awq. Miqyaer-aq, laeq-eu ca-eu maqbaw maqjav-a. Sarjax lafkhoer daef-eu Miqyaer mae. Miqyaer-euq nuinoeq geuf-awq. Miqyaer-euq dawq-anr ghoenya lar-awq. Miqyaer-euq dawq-anr jawr-awr jan-eu nuima anr-awq. Heu-aq, aqdui noeqtmq duq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lormav yawhuiq 12 yawnyir 1 hawr-eu 2, yawhuiq 12 yawnyir 1 hawr-eu 2 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq huiqdui myaq duidui-eu ghawqshaq gaq-eu jeq baqdanae, aqdui-euq daefluf-eu ghawrmawr lawr-eu jeq lof-aer, Miqyaer-anr damqnaeq lawrnaeq-awq. Aqyawf-euq gar mr-eu gharduq anaeq-awr, aqyawf nuima tsaqni daef-awq. Heu-aq, aqdui mrpaq-aer ghae-eu marmar ni ghae-eu uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae laer, Jarlif lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 9, yawhuiq 16 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, tsawrhaqzaq nuinoeq bym khawf, Miqyaer nae kharsheu pyawv-euq jeq yageuf mae. Tsawrhaqzaq-euq kuirtof-aq, Miqyaer-euq laf-anr jav-eu mae. Nawr armyav tof ya ciq-eu, aqmyan keuvni nawr yadaef-awr, nawr aqmyan aqyawf-anr yajan-awr, aqmyan kuirtof ya ciqli-eu, Miqyaer siqjir mawrjir luf-eu mae. Tsawrhaqzaq deuq-aq, Miqyaer ir-eu garma, Miqyaer can-eu garma tiq ghaq-iq maqsiq nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqnya-eu tsawrhaqzaq aqsurghaq jawr ta laer, Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq laeq-eu myaq-eu mae. Dawqdaq-eu sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 12, yawhuiq 14 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, daef-eu garma-anr dur-eu garmuiq, shir-eu garma ngeur law ma dzer laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Ngaq-anr byaerdzae-awr, maqgmq-eu tsawrhaq-euq ghaq-anr ghoe-awr, tsawrhaqzaq-anr nuijan anr-eu ghaq-anr ngar yaqkhaer yaq naeq ma. Aqyawf-euq guiqlanq-aq, arbawr bawduv tiqjeq-iq maqdaef-eu mirtsaq saqdeuq kuir-awr, guicor ni ghae-eu bawrtsanq bawrdanr-anr, kharshuif shuif yar khoertav daef-eu bawduq-anr dur-eu mae. Aqyawf-euq gharduq yawmuiq tiqjeq maqjav-a. Aerkhawf, ngaq-anr ghoe-eu ghaq-anr ngar guiqlanq bifnaeq ma. Tsawrhaq khoerghaq yawdaef daef-eu jeq-aq, lawrgawv dawqpae ircuf-anr toeqpuf-awr daef-eu arbawr tiqbawr dur-awr, arpaf nyoerjawf ni javluf-eu mirnae, jawrlav yawlanr-anr maqguv-aer, uqyaer-anr khanq maqya lanrni arsiq siq-eu maqcaevler-eu arbawr tiqbawr-anr dur taef-a laer, Jarlif lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq-euq nuima aqsurghaq siqnya ta. Nuima lof-aer lafghof baw-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Yawlaeq yawcawv myaq-eu mirnae, maq lavmuiq geuf nya-a. Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar-aq, tsawrhaqzaq-euq nuima-anr pyaevtser-awr, yawghof yawdawr lawqhaw-eu ma. Ngar tsawrhaqzaq-euq daefzir daefkawv-anr haw-awr, yawqghaq navluf-anr khar of khar geur-eu lof-aer, yawmuiq yawdoer guiqlanq bif-eu ma laer, Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aer-eu dawq-anr jancoer ghoecoer-awq. Miqyaer-aq, sarjax yif-eu dawq ngaeq-eu mae. Nawq-euq nuima ghawrmawr dawqtawv Miqyaer-anr ghoe-awq. Yawqha bym-eu byaev-eu jeq-anr taqghoe. Nawr kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer, aqyawf-anr noeqkeuv-awr mr-awq. Nawq-anr yawtsaq yawdawr-eu garma maeqnaeq laf taef-a. Yawqhar yawqha yawganr ma laer taqnoeq. Sanqpaq Miqyaer-anr guv-awr, yawhaiq jeq-anr gar jawr jawr-awq. Nawr khoerlof-aer janr-eu siqnya nar, nawq-euq shaqjir nargawr lavsav-awr, shaqyoeq nargawr lavtaq naeqlaf gar dur taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, laeq-eu maqbaw-a. 1 Gawrliqtu yawhuiq 2 yawnyir 12, 16, yawhuiq 2 yawnyir 12 hawr-eu 16 lafkhoer-eu, aqdui nae yataq-euq yawsanr-aq, mirtsaq-euq yawsanr ghaq maqngeur. Miqyaer nae aqdui-anr kharbif laf-eu jeq-anr aqdui siqnya jir ni, Miqyaer nae khaerghae lef-eu yawsanr Miqyaer yataq-euq ma. Khoermirnae, tsawrhaqzaq-euq yaqsiq tsawrganr nae maeqnaeq laf-eu dawq aqdui ngaeq-eu tmr-eu maqngeur. Yawsanr Miqyaer nae maeqnaeq tsovnaeq laf-eu dawq ngaeq-eu tmr-eu ma. Khoerlof-aer ngaeq-eu tmr-eu lafkhoer, Yawsanr Miqyaer yataq-euq tsawrhaq deuq, saflar paw tafler-eu yawtsaq yawdawr jeq-anr ghovshaw nyani jamaeq-eu ma. Yawsanr Miqyaer maqya-euq tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, Miqyaer-euq Yawsanr nae bif-eu jeq-anr maqya nya-aer, saflar paw tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Saflar paw gardanr tsoeq-eu tsawrhaq, Yawsanr Miqyaer ya-euq tsawrhaq deuq taefmae. Miqyaer-euq dawq-anr ghoenya lar-awq. Miqyaer-euq dawq-anr jawr-awr, jan-eu nuima anr-awq. Yaqsiq tsawrganr teqluf nar, guiqlanq shar-eu tsaq mae. Miqyaer yaqsiq tsawrganr biflaf taef-a. Miqyaer-aq, tsawrhaq dawqtawvluf-anr yaqhuiq yaqnyir laer maqtser pav ni, cawcir maqcir ni bif-eu mae. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu guiqlanq dawq, aqdui kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiq ghaq tiqjeq mrshaq nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar, navmaqyawshaef lof-aer, baqla yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawq hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawq hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Ngaq-euq iqbax gharduq lafyaq khoertav Yeqsur kamq shir-awr, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur uqshiq nae tsiqshawq ghaq mae. Daefluf Miqyaer banqhuiq Sanqpaq ngar jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir kakhof-aq Sanqpaq Yeqsur, ngar jaceuq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.